Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arado Aphan ta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Karbi Film Society Atum pen ingdeng po General Conference ajaime kapaman po. Wo sik achiklo niphai cricket thomarni lapen krephi an Karbi Film Society ingdeng po General Conference paduponlo. Kecheng sierni mate niphai cricket thomarni or phai ke thomra achitim apor malompen cheng ponsi delegates kedeng apor en ponlo. Lapen por phai trokpen subcommittee mate pinap apor aphan aronalo ateng Karbi Film Society along rat athino kachingwai chiaphan deng ponlo. Mate chingki chethan ponlo pusi Karbi Film Society President Dilip Bepen pachinipo. Lapen puthot alangli tumpen karlitang tadobe piaphan chikimoa sai sitame deng ponlo. Lapen alangli tumpen karlitang tadobe pi kapajutsi kache parjan pon film rong phar pi rong be sitame paklang po. Dipupen birta kiribdun real son hanse report Karbi Anglong News Channel. Aprangsi nang litum kadok media korte tumban lapenan par same Karbi Solangdora Aphan niltum Karbi Film Society hen ber kardom pa dirlo jase met per la pohenlo niltum Karbi Film Society atum pini ingdeng pho labang so chongmai pi pini ke kecheng arnilo nasi pini kecheng labang so sayang deng mangen nitum baji thom mara achitim penke niltum kadok Farman Abangphu tu mate delegate chatum bhanil tum ke deng alabang so sayang deng lo lapente arnigang sam por phai throk pen bangke nilitum subject committee penap pen labang so chongmai pi ingdeng pho chongmai pi along ko ppc chingwai jima che than ponjima lahai kadu ko we aputhak la so pining we ke draft ni tum chingwai ponlo lapente aronalu penap ni tum Karbi Film Society labangso aronalu rada thengnu labangso ke chingwai ji Aphan sta me ni we drap bangke ni tum place lo chingwai che than ponlo labangso pendet abangke ni tum isia sayang de kibi pondo labangke chikimo film show ko labangke ni tum la karlitang ni tum kaching honai labangso che parjana bang philo karlitang tadu bepi mate sarpi ke hai pusipulo alangli men bansi pineng we labangso film show bang nil tum bi ponlo lapen pineng we bangge alangli kache parjan pon labangso alamarjan same to ma sapso kijut si alangli keduk ahut kache parjan pon kijut si kache parjan tekanga film lake rong pharpi rong be ala bangso tan nil to sapso paklang pon lapen an par same karbia khe farman Aphan non nong me ke wana bangso lamarjan lake dak iltum dak chot kalilo India chot kali pirthia dang long non penang anadim paklang pon bom labangso alamarjan la penangan pirthia dang long nong e ke longdun non hejong France along stame Cannes Film Festival long stame labangso ke paklang dun alamarjan kang bo aloti labangso alamarjan pineng weni litum kado ko we delegate satum pen chenglok ke thege ding dum men chenglok nilitum labangso alamarjan bang palang ponlo lapen pineng we labangso chikimo film show po bangke labangso kangpu ajai mekdo labangke nilitum dak Karbi jutang song mate Karbi Culture Society Abangphu sar homsing be phanse nilitum chopha ponlo lapen alang hin bensi bangso ingpu ponsi bangso sayang deng bangke pachun ponlo jasemet penap bangke nitum alhi labangsom ke chopapon pu bangke penap ke ave athema penap bangke niltum adap pen jasemet ingdeng pho achongmai pi labangso puthak chingwai ching saiji labangso long bangke nitum jasemet ke penap ke la observer atum mate advisor atum alang litum hansi chopapon si niltum penap ke asayang dengdo ke cheng si bangge rurang sena sarpo phan kardom kardi lapena phi bangge niltum chikimo asayang dengdo karlitang honsere atum Aphan niltum ahirjume ke chohang lapen labang soang phi thu bangke song lama kang thur song lama ing thur dalo pulutang te por finar kep lapen sir kep ana bangke nilitum ladak humni ahem ketang tang labangso kang kudo lake Karbi Film Society labangso ahem chutun chodang ahem lapenan parda barti barso labangso ahem Art and Culture Department ben labangso ki kim pondo lapente ladak library
library ta si kikim pondo art and culture department pen lapen isi bangke PNRD pen labangso niltum film society ke dam labangso aroi tara langso aroi longa don do la bangke penap ingpu ponpo la si penap ke sar surjorong phar in charge art and culture lapen sar lunsing teron in charge PNRD ang parta bahinita non hejong ke hai IML lo alang letum bahini bang si penabla hai kangpu ang deng bangke alang letum bang si labang so ingpu ponpo la that si ni letum bang so deng po chongmai pi asayang deng bangke ni letum pang cheng ponpo jasemet bangge film society puke kali mana ladak penangan Karbi Anglong production do non rurara entertainment pe non kang bolu ti paklang ponlo la penan par same non hanjong sermir so production pen iltum Karbi Anglong a CM sar ka bondapon tasam pu bangso lamarjan tame parnisi ken film festival long trailer paklang pon elo labang sila la pendete non ke bangjilang la 23rd June Karbi Anglong Thomas Council amhangke thegar niya bangke labangso tasam po film bangke non ladak sertalin auditorium hall tarlangso laso hall the pulong bangke iltum ake joy pen la 23rd ani bangke arning sam por phai sir pen ilitum lang ponlong po lase kaddo kawe Karbi sulang do arada phanstame labangsor ni nang palang do na phansi kaddo weta sermir so production hin matel tum gaching hon CM sar hin pasami chupha ponlo lapen labang so lamar jan bangke nil tum kama tha tenglo pulutang de penangan akhei ba kaprek dim same langpon longji ba langpon unji athema labang so tasam po lamar jan mange Karbi alam de ladak Hindi alam pen Assamese alam pen labason asige thapon tadu lasi labang so lamar jan bangke penangan adang bangga paklang ponlongji ba nongnam chi thang ponji pusini tumatha Bharat Janata Party Lapen Dipu Municipal Board Tumpen Chelangsi Intellectual and Professional Meet Padupon Wo signify cricket Tomarni Dipu Farmer Growth Center along Bharat Janata Party is Karbi Anglong District Lapen Dipu Municipal Board Tumpen Chepater Piponsi Intellectual and Professional Meet Amai Kipadupon La Solong Aluhi Aman Pen Kachetong Dun Dipu LAC Pen MLA Niso Tirangpi Lapen EM Madhuram Lekte Local MSC Joni Timung Lapen Municipal Board along Klem Rappet Atum Chetong Dun Si Mesen Pen Mai Pachunpon Dipu Pen Birta Kirib Dun Real Son Hanse Report Karbi Anglong News Channel Piniladak Intellectual and Professional Middle to BJP penselitum laso program kikik ladak along ongdung intellectual tum nang chitong lo ladak as a resource person Dr. Kabin Teron pi lapengke Professor Bina Teron pelang litum nang chitong no lapegalang litum jitu nila ningkan krehini Narendra Modi karyakal hut laso ahut PP development ma alang litum clearly rat Aphan than lo aro non banke kadu kaweta clearly chini lo BJP government and PPSI si kaching thurawa sai pendang lo than pon pamilo lase misen pense a program ta chunpon lo wala bang so program gila modi 12 years ke chok program se ding kono me 12 years ke chok a program ke deng pon today kali lo lada ke litum G2 itu government pen ke claim pon BJP government pen 12 years ang bong ke claim pon la pen ke la Viksit Bharat up to 2047 ang bong an elitum India ang kanglong development ki kuri phan la rat pen rong pen dang lok up to city level anta katu kawi phan ta equally paching thuri phan ke board easy atowar anta chithan pon thank you Karbi Anglong Autonomous Council Education in Charge Executive Members Richard Tokbia Hinpen Perong Ki Amai Kangni
Vosik achiklo niphai cricket homarni Karbi Anglong Autonomous Council Education Department pen Abangphu sira bang troksir kepran narkep assistant teacher lower primary along merit list paklang ponlo. CEM Dr. Tuliram Ronghang Kejapon Mesen Penajok Penang An Tetki Unduna Tumaphan Abangphu sira bang troksir kepran narkep Abangphu Abangphi 198 Atumaphan Karbi Foundation de Arni Mate wo signify inko raketom Arni teachers appointment P Pajer Ponpo Lapen 198 Angbong pen Kilong le Atum Anki non Kivang Chilanga Chiklo July Angbong 131 merit list result paklang ponpo mate fill up ponpo pusi EM Richard Tobia hinpen ningchepo Dipupen Nangkelo Berta Real Son Hanse report Karbi Anglong News Channel Prangsi media Lingkang Sang Karbon Penjiro Karbon Akiro Pila like we have common 198 LP teachers get Kepasa Tumafan ini merit basis pen result ke declared pen Julong Senang Akiro Pila itu kacung hon Dr. Tuliram Ronghang, CM Karbi Anglong Autonomous Council, Kejapon, Kemesen Penajong, Penangan itu get kepaskan itu apa itu Penangan LP long, Penangan UP long, Penangan KP long itu our side appointment Pipo long nape nasono por usia long di pada kiro bilo nape Dr. Himoto Bisosoma, Chief Minister of Assam, Pipo, J. Karbi Anglong Aphan, kata akhirnya kita that 62 that mahaya bersai itu loh kan ini ke itu 198 LP teachers of Aphan, post bikin post along mahaya tahun itu fill up kan hidung lah penangan na itun kekolong apa sosial media long sami pakai kekolong lo batu mafan non pabzin pen non kibangzi council foundation day 23 June nani Betinan jubilee 5 years lo kalau suaranya itu masuk appointment letter buku na itun kekolong di haladak penangan indigenous tribe Unang polo Karbi pen bahira nonoson di masa Khasi Kuki Rinma Bodo halatum pansame askula lo Asamis lapen Karbi area lo lapen Khasi area lo school lo pare Khasi atuma Khasi tu Pipo tiba along school along communicate dengan tiba communicate dengan di masa along sini asosiasi apa laso school ke laso appointment ke hard to reach in lower and then dengan chin hong dong ason do itu technology kapen rong way block anggar long penaing long apa do lah laso school amen pensi asa advertisement na keglong din nato laso ting si itu Pipo so school mention do laso ting si wala di post ke ini yang pada laso ating itu appointment ke president pola dan jadi lo lapen non kimanzi $131 131 sampai Julai Angbong itu ya kami president itu report loko pola kalau tak langsung tak tahu already proses masih la non 198 Angbong Kelong dunde tumang kami aku lawan 31 ano aku fill up tu bila kiro doktor fill Yangan Football Academy Atum pen Ningkan Surihinira Inkoy Retrok Aparman Football Jersey Akimi Kang Pipo
Karbi Anglong arlo nong nam chetangklong Football Academy penke Young Football Academy ta isilo. Lapen Bangso Academy 2019 aningkan ake hai Mongol Phangcho si Bangso Academy amahang patek ponlo. Son si ningkan suri hinira inkweda trok aparman jakong kacheparang chiapan football jersey akimi Mongol Phangcho founder Bisnu Rongpar director Koren Ingti Kasa coach Pankaj Stiron Kasa secretary Lapen Muniram senior members of Kasa alang litum arideng pensi akimi football jersey ing kuponlo. Lapen Mongol Phangcho pen kapachini pon alam the lake pining aningkan 2026 tournament along kachepate dunchia phansi bangso jersey ing puponlo. Dipu pen Birta Kiribdun Wilson Hansi report Karbi Anglong News Channel. Pini la Yanggan FC alang nitum chuneng that Difuda one of the top club lo lapen all Karbi Anglong long la tum Kasa club tu do dak long da ndeng yang dengan lidundu kasi pineng bange Yanggan tempat anso se prang mon ko anso se thak dun ko si ning thepon lo pini jersey duita color ta launch pon jersey ta maybe pick lo kasi Yanggan naman akhir Jume bilo peneng 2026-27 anso se prang dun ye ta Kordi tum dak pini apor long nai setong dun apor suri akadom pajir lo ini program bang la lo de jersey non akimia season hai aningkan bang son la si pinenga season ta mane jakong kachipharang dunji fansila jersey bang akimi kang kupon lo apo ake hai tum Karbi Anglong sport association football secretary lapo ke hai rong pisar lapen lapu itum dada senior asa member atunang chetong don pon ning arong lo lapen Choro pajir lo. Lapen lo 2026 ningkan la non ke tier pick an lo hai yo aningkan bang prabu nilitum la February lo te jersey ta inauguration po la khelata chengkit peneng bang khelata cheng der chat masi la kulo mane jersey inauguration pon la der chat Kasmer jal la sabang jersey kang tum isi Young Gun Football Club po Karbi Anglong kan hadi si Yanggan Football Club lagi football pathupat manela ili tum ladak district long isi tournament ke chena lo GDSA pe hai la GDSA chepati dunia phan la pen nani ne knockout hai la non 2026 ningkan hai konana ma khela do nili tum chepati dundu Pinya Birta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak me